Hello, bayapsong narongjoto Natasha hanyo hayani blogo lamshongo inge khana hange sini program get together program inge anjago sini musajak nai tongo group dance competition inge sing musanan bagai salja sikang dress rok iko bunjir aro bara naharei tubi hembe manita moke chondro haro malar yang khantu tirokan nai try khai jong nai ta salja sikang han kani musalanya hinai oro 3-400 hingkai program jaga hingka mujingor ba picture song nai hingke tabuk chung o mani rok no kani yak wei nai palaikha ang to mala simi sikani nai sumala bai yak ni kanjani churi bo kanai tabo hingke khana hingka chung soi mosamung dress kanai chung mosai sinai ta hingke norok ani blog no pai sakjora tei nai tongde jengke tabuk kumui no mala kanai nai tonglai ho nai di marke angke yangon yago churi thepai nemi no sakaren thangpai kham umoro khe sida lachi jangmani camera gana haikena yak sak lai sakang inke chini group dance narok mosamung video nogonya pai khena mia purang upload khai de katin ke blog no naita phungka ham joto bai apsong angkai tabuk angkai phungai kha tini chini program narok no jemia samani tabuk thangna nai tonglai sang thangai se tongkha ke sing shirt bai ri kanai kanai thango ta ara thanga sing chen mosamung dress no jangaro change klai kanai ta hangkai norok ani blog no nai tongni tabang norok no phunuk nai sing tam gairi bai thanga sing ototrak bai thangai tong tabuk inke tabuk oro LM Academy School patak lajak tara no nasingai tongo inke sing finally dress kani paikha oro buni no ko phaise rima kanlai siwo brok ni charge sokoi man yagulo chung kaisa nokna kata ajago ke dress change khlai leketa joto video sing hasibo kunya kas kabai joto nawasina salan Ano kung yung pen rokunok? boro pen chai toka Kalau kau pen berani orang jadi kasih. himba sidi Am bek he kumoy Ah, bro, sekarang jangan le. video sim sagwang kaji nung bo na YouTube khulma sidi ko bo mani china chung khulma tabuk nge chung ready sheding yang oi ko charge ba kha ko thangai tongo tabuk na chin dance competition choro ung sinai tongo de kisi sak nagan tabuk no musawaya koi haipai kheyang o bairao lengso ka buni bwskango mosanani hingka hain kolom tisa lob ngi chora hebayo hanyo pranar bas ngi thango ta hingkai tabuk chung yango sprite ningnani phailajak dara song sprite pai toni jak hingkai tabuk sung ninglani hai oro bathak tonglai buphang tolao hingke chini dance group ni brok rok iko lachijak bai mase oma yang biker lachijak bani bakhang se kholopsa hingke sabujani bo first tikino saimanya o jago je first second tharang nai ro youth fellowship ma masana sabe posto
o jagao je oro je get together program o je first second tharangni thangnai rok boro joto milioi khe mane borok baishuini hajangnai taron bisingtwi youth fellowship o khe ma musawi sinai takla chini youth fellowship ganawi tongkha NIT bwkhao ongnai hinkhe aphor khe chini sikla malai mapanda joto sodor note ni phaibainai hinkhe khatong khaja naisinglajak chwng a din no tabo khe chwng musalai kulai chwng tongmani chwng dress change khaimani nogo thang tongo chwng gani haimani a dress no tabuk tisa kani akoi church o phairai sinai ta hinkhe guys norok no bonsaro muchungo taklai cho youth fellowship ganajak ekdom October ni 20-21 bai joto phaibai ji Hei, kori phir jagan o. Boro ma hai ko boro. Ya ko su jagan o. Hai no. Ale bahar ga lang kan a khuma hap thangko. Sidra be bare. Ei ko idrok be tamu. Aro boro bunya bosan jibu kutiro. chwng oro dress change khaiman jaga nogo haimani se borokni nuka bwskango sa hani chibuk se waisino malai tong gobono bwthalai tabo khibelani thanglakya group dance competition paikha tabo hingkhe solo competition choliwi tongo current keri pura marang laijak janitor bai kaham tamo bai kaham sirom bai tabo light rok no swngwi tongo ekdom kolom laijak hingkhe tabo solo competition paikha single action song competition jana tarpore se last o charta se sabo first second third abo saklaijak chini banda paikha tabo chwng nogo thanglani bagui gari kalaijak tabo chwng dak bangla mathu thalani nai tonglaio Hei ras dol dol thangman hidong da. Hadi. chwng oro stadium o sok paikha kisa photo rok bwjagui thalani hwnwi hailaimani ta autotrak bai ba nobar sip khe phainaijamani Ma khang ko makeup khaiji ya ba sidra tong ta. 5 मिनट फिर लेता हूँ भाई का सन नाला और कितना Ai kan tu da ti chok khan. अब दिन बाबू जागरा रहा Oi ang khai sinai. Tong hade. Kisa hanya blog ni video khlai tang ang ta. वो दिल नहीं कहता वीडियो ने Kupur bosta hano. खाएंगे अन पुतरी हटो Mar bla ha mo bosta kupur. chwng tabuk no dak bangla mani phaya koyango chini yango dosra monon harwa kaisa tongo ta saizra ganao hingkhe oro habo markani kwkak naichong tong jaga kwchak kahamangui hingkhe nainai bwsukiri maising tongha yango ha kakjak yango twi haino saizra kotorma hingkhe agi phul rogo o jaga o music video kwbangma borok no khai thanga hingkhe norok bo o jaga rok no siniwi tongkhana hingkhe nainai ko bwsuk jaga kahama location beautiful wngwi tongho nature kaham kaiso tini bagui video asung sinai hai kanani blog o norok bai malai tongo.